o manuia le pa ia o le ekalesia. Ia e me sei foi pa ia o ainga woma au mea mamai. O mawhai ona tātou whaatasi le maota o le tua. Watu foi le whaatalofa i le mamalu le atunu o lo sila sila. Ia mawhaafafonga mai lunga le upenga te whailangi. Ia ono o winga masani la vai o le nei ekalesia. Le ai le tu maina le alofo le tua. E au foi na feo foa ma fe alia i le alofo ma le anga le leo le tua. O le ai na watu ia tell everybody that God loves you and so do I. God is good and all the time. God is awesome. You better tell somebody. Let's tell all. That God is awesome. O Maya. O Maya se tatu tapu ayatu ile tua. I invite you all. Come and let us go worship our God. Ia whaile li matupu. Ia ngā tetenu. O loo ti tie o ia i le vāo ke rupi. Ia whaanga e tia le lalolangi. I o tau whanene e atu i le li i lo tātou watua. I o tau ifo atu i le mea e tu wai ona a au. E pa ia lava o ia. The Lord reigns. Let the nations tremble. He sits a throne between the cherubim. Exalt the Lord our God and worship at his holy mountain. For the Lord our God is holy. Let us pray. We tremble at the presence of the Lord, for thy works are mighty and amazing. With grateful hearts we adore and praise you, our holy triune God. Secure our faith with the anointing of thy Spirit as we go forth in worship. In Jesus we seek refuge. In Jesus we worship and pray. E ngā tete i o luma le tangata na e whaia. Awa e paia ma mamalu sili sili ese la ua fio. Le tua tolutasi pa iae. Pese alanga le anganga e su. For ai meise o lau tau singa mamana i o mātou wola. Whaamanui e le nei sauninga. E mativa leiloa. Ai alofa tama. Utupupuina lo mātou vai vai e lo wanganga pa ia. O Yesu ke viso e to o mangai me uma. Ua mātou tatalo ma vala o atuai. Amene ma amene.
O le a tātou vivi atu I le tua. I le pese e tolu se lau fitu sfulu. Tolu se lau fitu sfulu le veinga I le tua. Tina ia pei, o mono melo whanau tina ia pei, ia whapepe tina ia tai o
Wa tātou whaalongo I lona manino. Ia o le tala foe le malu la inga ti akoni. Lo a sia le tu le tino le ngaruenga. Lo to soifua ma le mamalosi. E ui lava na whaato o to lia le tina ia feipe na maua le moli mau. Ia o le tua whai mesili. O le tua le tau mamau. Le tua e tuli tuli loa lo na lofa ma lo na anga le lei. Le o tita ofi. Le o lo tu mau pele le lei ma le siri ese o le tua. O le tua na ina sola. Ia na moli mau ina foi le anga le lei o le tua. La ngona I foi le anga vivi ma le whaafutai e o le loto. I le whaatoina le valu se fulu o tausanga. Le matua le tātou tina matua au le tina manu malo. Ia malu. O le foi wa tātou mafuta I le neitai au. Ia e whaafutai ma vivi whaia e le loto lo malu pui a pea. Le tamao le no. Fionga le teitei whonu. O lo tau ave foi o ne ia foi ngasi. Ia e me sei foi le tele o le tātou e kālesia. Whatever we come about in life and what has transpired, I want us all to remember that God still sits on the throne. The immovable object of the love of God will always remain steadfast in our times of need. O maia, sei tātou whaamaulalo I le tua e ala I le tatalo. E le tu I titia le anganga vivi. Wa tatala tuai whai to o anganga maloto o lau whanau. Samoa tāpua I le neitai au ta ma. Ia vi ia sanga wha manuina. Ma ia wha ne eina lo swafa nei se io I le wha vau. Wa tele na walo walofa. Wa le mawhaita wina le tu noa ma le wha mauni o lo wanga le lei. Mau e pe ana mawhaia le ngangana. O na wha matala ato toina o mātou langona. Ai, wa mai lava le nei upu. O le whaafitai. Whaafitai tele. Te ma, upu o le tae au ma le ngā luenga ti a kono. E ui lava na whaato o tolia nisi o le kālesia stasi o mātou tina. I a ai o sulu whainga. O lo tau si foe le to tele la ulusu sina I tua I ainga. O lo whai malanga foe nisi o tina o le nu. O no fufuanga whanau. Ia a sila mai le tua. O leo lo e tau a au ina pela mātou manosi. O lo o maua pelo lātou soifua. Whaafutai. O le pōwa sola na mātou whaatasi. Ma si taulanga I la wafio. Walu se fulu o tausanga. O se numera e tulinga tā. To tele wa le au sia. Ai whaafutai lo manatu alofa le tua I le nei mawhtanga. E ala I se tasi o mātou tina a o lau au na. Wa loa na tau tuaina lo filangalo. Le tina ia malu le valu se fulu o tausanga. Ai o lo soifua malo loina. Whaafutai ta mai lo whaafafonga ina. O atunga lunga ma le popole vale o le loto ma le fatu. O ai e o le atua iai, wai e o le asa ili iai. A o ai e le tua le ato a manga ai. Lo mato vai. Ma teimi wale taunga le muai le sa. Ma lo whaafafonga tatalo. Wā, tau ma oe le tua. Le si taulanga ma le whaasu e sa atu. O lau whanau I le au ma le pō ma le au. Tangi to tuli ma tau wānau le tua le fsoswani. Le wha malolonga, le lawe ai, ma le tausi. Ai o loo maupapale pe I la, ma e pule whaasosoa mai. I lou lava finangalo, ma le teimi wa alanga ta tau ai mo I mātou. Wa patipatia le nei vaitau. Wai uman manuia le tausanga onga sa fina wai alo ma whanau. Mai au le vesenga tau amata ma whaataitai se I o lava universite ma kolisi.
Vi ia la wa fio wa iu man manuia. Whaaftai lau tau singa leo lufafo ma le fo i mai. Wa leo whaingo fia leola. O le mauti noa le nā. Ai wa mapu me uma i lona fi le mu. Ai whaatumu li ai peo mātou ipu i le oli oli. Ona o lau tau singa mamana ma lau alofa ua wha maoni. Whaaftai mo le nei a ai. Whaafetai mo tangata o lo tau tuaina lau a fio e ala i le kāle si o le Etena Fou. Whaafetai le lato soifua tau tua. Le lato wola ta ua ngā ina. Le ola ofo. Fafo to tonu. So se matata lo whea ngai ma le ngā luenga. Vi ia lau a fio le tua. Ono le lato soifua au auna ia te oe i so se ala. Eo ina malu pui pui a pea i mātou le tua. Ia, malo li o pe i mātou i whainga tāo le ola. Le lalo langi ma le tūlanga o lo ta oto hai. Upo le tusi fo mai wa umane e manu malo i me uma. I mea whainga tā. E o lawe le pupua ngāma le matui tui le oti ma le tunga mau. O lena e manu malo ai. O le whaftai tama. A wai to o manga i ate oe le nei vaitau. E leise me whainga tā i lau sila sila. E matui tui i mātou e atu popole le rangona ma le fatu. Ia. Ai to o malie i lau a fio ma lau whaafonga anga. O le loto te tele le nā le tua i pua ina mai. I lo manu malo pene e manu maloa e ai. Mai whita matu ngā uma o le ola. Le manu malo le nā. Whaatau tau wailo walo. O le na fsota i ai le lalolangi ma le lalolangi le la au o matanga. Le whailonga o tongi ngā sala. Le whailonga o le toi lalo. Ai whauta ia le tua. Na malepe manuti momoia. I lo manu malo. Peone e toi tu manu malo mai ai. O le vi inga ia tu mau. Nei se yo i le whaavavau. Whaavavau lava. Ta ma. E fo mai sili lava oe. E leise vai la au e onga tusa malau a fio. Alo yo fai vale tua. A o mātu mamoli ma fata i ala tu muenga. Ka nesa, toto maolunga, le fatu, le wha mama, wa le mawhaita wina le tele, o ngā se ngasi wo ia i le ola sa loto, malo mātu malosi. Pai mai, pai ane, pai ifo, o mamana, le mamana o a aolofa, mo a aola veai. Ta talo le tuo le aulu sina o le nei maftanga. La ngona pe le anganga whaange etia ono le maftanga lo mawapea. Ta mamo maonga le anganga ia tele pe aso ma tausanga. Mamoli la latu soifua ni ia whaafua le vaso. Mawai pe le maftanga mātungo fie. Ia me sei foi o tima inga mawhautuanga lo pua ina mai o latu fonga. Te talo le tuo ma whanau, o whanau a whamanuia ina le nei tausanga, o whanau lo whaawau, ma si tia le tua i se isi tausanga, o le aonga tau ma whai le tua i le nei lalo langi, alofangia, a o ao le tamai tusa ma o na ala, a o ina matua, a o ina whai matangata o matua, e le toi tea ese maia. Leo leo, malu pui puia, whaasinoala, lau a fia mo na lato lumanai. Anga le leila inga ti akono, whaamanuia e maftanga tina, whaamanuia foi whaife au ma wao. Se yo o lava i alo ma whanau le nei au fia. Ta mā mātou te tuinatu le mātuola, e te pule a wawai. Whao ngā i lātou, whao ngā mātou, a wālo whinangalo. O le tatalo, le taape o mātou ainga,
o whanau I le ai ma le stete, o le fale ma le fale aunga, e o lava I lato, o lo tongi sala I le to ese, tama, le ai le tu lafo ia, wha malu malu, wha aifo, o lo wanganga so swali, ai mese o lo walofa wha vavau mo I mato uma. Sulu ia pe I mato e lo malama lama, ina ia mātu I loa I le ola e au na mātu soifua ia maolai. Ta māte le ia mo maonga le anganga, ai manatua le lalo langi mo na whaingata. Manatua Samoa e lua sa e masifo, manatua le vasa o Pasifika, manatua le wha moe moe o e kalesia ma ulotu. Whailo mailo pule awao, ina ia mātu I loa ma le mautinoa, ia whaia pelo finangalo, ai aua lava ni whaia o mātu loto. Le lau ai lea, o le tumtumunga leo le nei tāpo inga, ta pena. Manu lau ti o le tai au le loto ia mama. Inner purity. Saunia I mātou I le nei whaaloalo. Ia mātou I loa, ta lia ma le whaitete, ma le ala ua ta tawai. Wha mangalo I se ma leo mangasala. Wha fawina le maftanga, I le maliu pupua ngā o ke wiso. Cover us, O God, whatever we are facing, whether good or bad. You are our refuge. Show us the way. Show us the light. Show us Jesus so we may keep him inside our hearts. These are our prayers, along with the silent meditations that resides in our hearts. We give them in the name of Jesus, our Lord and our Savior. Amene, ma amene. Se lau ono se funu ma le lima. Se lau ono se funu ma le lima o le viinga I le tua.
Ole Taiala le Kalesia Wao. Again, from our church lectionary, we're visiting the Gospels. Ole Ngalia Mareko. Ole wo el Faselonga. Le matau po fitu. Ole amata maile tatu faitau. Maile fai upumomua. Se o atu le lua se funu malitonu. Our chosen passage for today is from the New Testament, the Gospel of Mark, chapter 7, verses 1 to 23. We will read it from our Samoan translation. Let us hear the word of God. Whafongamaya, ila fiong pa iyo le tātu utua. Wa potu ane ia te ia le au farisai. Manisi o le au tusi upu. O eno mai ma Yerusalema. A wau au farisai o ato mi uta ia uma. Ele ai lato ina se ia uma o na whawhano le lei o lato lima. O lo o taofi i lato I uputu a ea na mua. Ono fasili ane leo le au farisai o mala utusi upu ia te ia. Se ale mea e leo siusta iai. O so I upu tuu a ea na mua. A walato a ai ma o lato lima e le whawhano ina. Tāpua I fua mai lātou ia te au, ino lātou whai ma mata upo polo inga a tangata. Uwhetalai atu foi o ia te I lātou. Ua le lei te lelo o tau whaale au ngā ina le polo inga a le tua. Ine o tau tāuwhi ia o tau uptu. A wo tau whai mai. A whai e whai ane si tangata I le tamapo le tina. Ai se mea wa ia te au e au ngā ia te oe wa ko pano lea o lona winga o le taulanga I le tua. Wo tau whaale au ngā ina I le fionga le tua ia o tau uputu. Wo tau tu ina mai. O isi foi mea e whapena e tele wo tau whaia. E le ise mea o lo I fafo o le tangata e aluane I to tonu ia te ia e mawhaiona le angai o ia. A o mea e sau mai to tonu ia te ia, o mea ia e leanga I le tangata. Ona whetalai atu lea o ia te lātou. E whape foi ea o tau o na vale lea. Tau te lei loa ea. O mea I whafa uma e aluane I tonu o le tangata e le mawhaiona le angai o ia. Whaitau se o le lua sifuru matoru.
again, Jesus called the crowd to him and said, listen to me, everyone, and understand this. Nothing outside a man can make him unclean by going into him. Rather, it is what comes out of a man that makes him unclean. He went on, what comes out of a man is what makes him unclean. For from within of our men's hearts comes evil thoughts, sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these evils come from inside and make a man unclean. The spoken word of God. O afionga mamana Malepeai o le tua. E le suia. Au mo ongo le ranga. Ia o oina pelo vai vai. Whapupula pele tale lava. Ina ia tā nofo I lona malamalama ma whao ngā I le teimi te tawai. I lo soifua ma lo ola. Ia I le tua pele viinga. Le whamanu ma le whanetanga. Ne I se ia o I le whavavau lava. Ma lor soifua. Le malu leo fie. Ma lo foi le whatotoa. Pa ia le kalesia I ona whatu aiga. Sa whea ngai ai le nawa Iasu o sola. I salute and I honor you graduates. Or better yet, all the students of the 2024 school year. Job well done. I will say a few words towards the conclusion of our service as we honor the graduates of Etena Fou for this school year of 2024. But here, listen, abide by what God has to say to us. O le launga, I le suafa mamanu le tua tau tasipaia. O le alavala o tam whai pēle ngā luenga le tusi whai te waso. O le wa whaautu iai le whai pu se funu ma le lima. E le lei ala tue whaafonga malona manino. Fo mai le matua, e le eise mea. Fo mai le eise mea o lo I fafo le tangata wa alu ane te tonu e mawhai ai o na leanga o ia. A o mea sau mai te tonu. Ia te ia o mea ia leanga I le tangata. Listen to it again. Our text says that nothing outside a person can defile them by going into them. But it says rather it is what comes out of a person that defiles them. Le manu lauti fumai o le loto mama. Mama tonu. Inner purity. Innocence le loto. Loto. Heart. The heart comes from the Greek word of cardia. Cardia is where we get the word cardiac. Cardiac is the internal organ which considers emotional, spiritual, and the mental center of a person. So it's the engine of the person's vehicle. See, Christ could care less about the outward appearance, but rather he is more concerned about the epicenter of man, which is their loto, heart. It was aimed and directed at the heart. Blessed are the pure in heart, because they can see God. Ask yourself, with your heart right now, can you see God? Whaamata o manino lau sila sila I lau loto I le nei tula. Te ilo atua I le tua. Tala noa Yesu I le. Context. See, Jesus was faced with the Pharisees. Ole au tai tai lotu
o yutai le nā vaitau, o le autusi upu, lātou sā, e se fo'i le mawai, o a lātou fo'i tatanunga, ai meisi o le tau fi mau I uputu. O Pharisee, they thought they were better than everybody else. How many of you are like that today? Thinking that you're better than your neighbors. These are the people who Jesus was dealing with. O le vaainga mai fafo whaatangata. O matua le leima ato tola o Pharisee ila wali ia. Au le sila le awaoa le kiriso I to tonu o loto le epicenter le tangata o le pua ina maawala mai le fe au mo oe mau. See, the Pharisees were outwardly righteous before men, but inwardly they were full of impurity. For mai le tala, ale le loto, e te ilo atu le tua. For mai a wha le tonu le loto, e le manino pe puaoa lo vaai I le tua. Let's dig into the Gospels. Ia Mateo Mareko Luka Ioane. O Mateo e talanoa le tamaloa ma le whaamamafa on a place of emphasis in the beginning of his Gospel. He speaks about the genealogy. Le mea e a fua matupunga mai ai le tua, Yesu. O Luka lona whaamamafa o le teimi na whanau ma soi fua mai ai. Ioane, I talanoa Ioane le lokos le upu. For mai o le upu sa I le amatanga o lono winga talanoa I tua le creation. But Mark, where our passage is found today, is se fo iale emphasis of Mark. Mareko, e anga I sao lava I ngā luenga whaola lili. This wasn't his importance or stress of emphasis, but he dips right into the life of Jesus. He goes right into the core of Jesus' earthly ministry. Le nau tai ai Mareko, ia malama lama I le sila ma le faitau, tangata I lona tusi, le tangata e swafa ia Yesu. He wanted his readers to know that o Yesu lea, o Yesu whaivavenga, o Yesu lea, o Yesu enganue, o Yesu lea, o Yesu e whamalolo. Tuli loa lava I le Mareko le Yesu enganue. Mark wants his readers to know and understand, see the Jesus who was that miracle worker, the Jesus who was that teacher, the Jesus who was the instructor of our faith. So le tato matua, e leo se vavenga, le tato matua leo se tala I le whamalolonga, au le tato matua, o le awa onga Yesu lea wafai. Jesus, the teacher. Yesu lea lo ftaiai ma o onga se ia. O lo fai le au taitai o le loto yutaia. O lo fai le au Pharisee. O lo fai matausi le au tusi upu. One of these so-called laws that they abide by. Tasi o a onga lelo o a ngā iai le tatu mataupu. O le mataupu leo le ola mama. Purity, inner purity. Le ola whapa iaina o na tausisi te lea tama le me lea. Holy living a holy and pure life. O a onga ia na wha mamafa taitai o le lotu yutaia. La au Pharisee o ma la au tusi upu. E leo se mea leanga. E leo se mea leanga. Le mea leo le ola mamama, le ola whapa iaina o le tangata. A tonu le aunga fo I leo le finangalo le li. I ola mama umala na whanau. Ia ola I se o langa ua whapa iaina tangata. Peitai, there was a hiccup there. Ia le sasima le lape le na place ai le emphasis le awali I le Pharisee tu si upu. Ia malato uma. Wala tu wha mamawhale I tu al tino. Ai ngano I le loto ma le angango le tangata.
Many of us are like that today. We only see the outward appearance of a person, and we become so judgmental, but not giving a chance to understand what's on the inside. Wala tu fa mamafa fafo. Tu tia I matu la fai tu tonu. Wa fa mamafa le fale. Le tino mafafo le fale. Ai wa ngalo ai tu tonu le anu fale. Le la wa o Yesu. Jesus putting on his hat as a teacher. E leo fafo. E leo fafo e ta tauna fa mama. Out to tone. Si e leo le tino. A o le loto. Mana tua le tanunga o tai loto le utaya. La au first say mala wali umaya. Po mai le la tu taufi. A e pai se ta ngata ngasala. On the PC, mai leo le sala tangata na ya te oe. You didn't commit a sin, but if you touch a person who has sinned, you have become a sinner. Ole tatununga le na. Ole lo taufi mawai tamaia. They have classified people. Ole wo tui section ma classes tangata. For maya o mai la autoia le leta wolo o mai auto la wangsala o mai autoia la maulalo o mai autoia le melea. The low in status le au le taulia le au le faitawina o mai autoia melea. But when Jesus came, Jesus didn't go to the Pharisees. Jesus didn't go to the leaders of the church. But this is where he was at. He dined with these people. He fellowshiped with these people. Na mafuta mani lato wia. O tangata leta walo, tangata au la fogo, tangata mamai. Alo mamau ela utaitai lotu mala ufarisayo. Popolenga nei pisia mai le anga salo I lato ia I lato. O leo feito, o le ala leo feito toa. Wa sa wai le fe au Yesu mo o ma u le deitai hau. O a onga Yesu ina ia fo ia ile se seo le melea. Fo mai ia. Sole. Se le ia se meolo I fafu le tangata. Nothing around outside of a person. E aluane te tonu ia teia e mawhai ai ona leanga. No. Nothing outside of a person can defile them by going into them, but rather it's what comes out of the person that defiles them. For mai o mea mai fafo. O mea mai fafo for mai ele leanga I seisi. A whaila ele o leanga mai seisi ini mea mai fafo o ala mea leanga ai. Teaching a Yesu for mai o mea mai tutonu. For mai o le loto e leanga I le tangata. For mai le li o mea sau mai tutonu le tangata. E leanga I le tangata. To te le ia le lalo langi nei. To te le ia I tātou nei. Ua matua mātango fie ma au le lei tele fafo. Felesi ma fola fafo. Pai ma fafo ma so fabulous. Out to tonu le loto. Oh, I don't know how to explain it. Beautiful and extravagant on the outside, but on the inside, it's a whole different story. Ah, yeah. Pe uma lava o tatauna tatu o e whaile tala vaile whai e po tima. Mamangu mama. Masoria. Oi, I leo le wha mamaina la le toto. Au le wha mamaina le loto. We need to dialysis our hearts. Ioi, le nei asu o tatu au lia manuia mai.
O le aunga o mawhauwhaunga lo tuli loaina mo oe mau o le loto mama. Whamai au le purity, inner purity. Le fatu ia mama. Le loto ia le lei. E le lei, mo mama le loto. Pa a whai o lo a fio ai ke wiso i te tonu le loto. Tala no sa o ake wiso, e le tala no le mawhauwhau, e le tala no i ni ia langona ma le whalongo, whanga tonu ai le loto. Tala no sa o ai e sui le loto. A wāra tatanunga le li o le ala fsota inga le artangata ma le tua. E lei fo i se isi e sili lona sila fia. I o tā loto i lo ke wiso Yesu. A waia e ati lana sila i lo finangalo. E o foi ma lo vai. Ngā ruenga le ni tai au. O le tualalo o le tūlai. O upo le launga sila ane i lo loto. Sila to toa lava le tangata ia i lona loto. Au ane i o tā pei o le au farisaio. Au ane i tā pei o le au taitai lotu ma le au tusi upu whamaia. Mātungo fie ma mana ia whafo. Ai whamai o tutonu wa elea. Toi sa saa le whawhau. Ma toi ti mata le upenga i o tā loto. A waia o le loto mama. O le saa o le tonga lea o le tangata ma le tua. Fautuanga. Tu uia le loto leanga. Le au fiae Samoa. Tu uia le loto mimilo. Ave ese le loto elelea, ma le loto palepala. Ai toe whae ila mai o tātou loto. Ini ia toe le leima mātungo fie mo le tua. Ia suke riso lava ia, o le ali o le loto mama. Lena ia si au ai, au mai se o whaia le belea. E ana le whaingo fia, ana si au ai, mai se o al ratu. Ina ia toi tonga fiti loto le larolangi. O le pupo ngā ma le soifua ma le ola lena o le dauti martunga mau na tānu mia ma toi tu man malo ina ia toi whaafoi mai tātou. Ina le lei ai mese le loto ua toi ato toa na le lei. My children, the youth of Samoa, it's not about the outside. And will never be about the outside. Clean up inside first. Nothing beats inner beauty. Inner beauty is a heart that has Christ in it. Iman wia lau tu whaafonga. Whalau tele le tua lau tu whinan. Ai tu mau pele vi inga ia te ia. Nei se iho o le whaavau lava. Amene. Pese se lau fast food man. O le vi inga i le tua.
Sei tātou, te talo. Ua mātou tu vai mai le si ui, o le nei tā poinga. A o le lau aini, o le taualunga leo le mātou taulanga. Ai le ia ngā i atu la i toi whaiva, te mga aluenga tutoe o le nei sauninga. Tama, so atua ma le angango ai. Langona la mātou vai vai, ma la mātou le lava, le tala whea ngai, le wha whea ngai ai, ma le pa ia malo mamanu silisili ese. No liu tino tangata e ala ia Yesu Keriso. O le anama liu, i tānu mia ma toi tu. Ini ia mātou mo ailo wha wavau. O mātou wha mana tuina le nata e au po ngisa. Ai le na sulu ia ai mātou i le toi tu. O le aso na e toi soi fua malu malo ai. Tama, ai le ia alo whaiva. Alo whangia le nei au fia. O le mātou i whonga, wha mangalo mai, wha mamā mai, wha tonu mai. Langona le salamo, ia mātou toi fo i atu i lau fio, e manui ai le soifua ma leola. Wha pa ia le tua i sakalameta, ma lona whaungaina. Le elemeni wa umana tufa ina. Fa manuia le tua i lau au whainga luenga tutofi. O le a vae ma limaina le fa moe o lau tino pa ia ma lau toto na malingi. A sili ne e fa malu mai, me e anga le mai. Fa manuia mo lau whanau fa tutua o le a talia ina. Ua mātou whaia le nei me uma. I le suafo ki riso Yesu o le mātou ali i manu mano. O mātou te talo atuai. Amene. Fo mai paulo o te tui natu i ate o tō. Le mea na mawai au eia. I lea lava pō ina ua whaalatai nai le atalei o le tangata. Fo mai e. Na potu ai e sumo na usoo. I le afe au pitu alunga. Na lato mafuta ai ma whaasoa. Fo mai na tatala i loa le mea lofa ma le paseka i lona wha manatuina. Mai na ia tango ai la areto no mua i si le wha aftai i le tua ma na tofi. O lo tino le nei wa tofi e whai masui o tau ia o tau whai lea mea ma wha manatunga i a te ia. Ma ai ale tau maftanga ni ia tango ai lea i le ipu masi itia. Wha aftai i le tua i lona pule au au. Whea ngainga le toto na whamalingina ina ia to so ai le tangata o sala ma le tua soifua. O upo i o le sakalameta e peo na whaatonu ina i tātou le apostolo a Paulo. A le upo le nei tae au si le sila tanga i mai o le o mae o na saunia le nei matapena e le mamalu o lana au whainga aluenga ti a kono nei e le lau aipa ia ma le sili o Yesu Keriso le tātou. Ai pēr na lātou whawhenga iai le lavaso o le a whapena foi na tātou whaatinoina le nitai au. O le whawhtai i la reto o le a whafongaina le sunga i asolia. Whawhtai i le wainga o le a whaaleoina le sunga i alongo leo. A wina mai o tau whinangalo se whapapi whaatasi mo mātou lotu. Ai tātou sulaina le anga le leima le lofa le mawai o le tua. E ala i ana mea lofa ia. Se tātou tatalu.
Holy Spirit. Fill this place. As we come as one to fulfill this holy sacrament, we feel your anointing love through the bloodshed of your Son, Jesus Christ. For we are sinners, Father God, and we are so thankful. We're so grateful for this opportunity, Father God, to accept the dear blood of our Lord and Savior, Jesus Christ. Let Tofaeono mātou te Malepeai, o le nganga whawhtai. Mātou te sulaina lau whio, o alofa ia te mātou le nei aso e alai, te lia inga. O le toto pa ia, o te lio Iesu Keriso. Le sa tau le la au mātanga. E māngalo i o mātou le sala. Le nganga whawhtai, e nei wharsai, meisen lau te lenga o sio mātou nei ulotu. Mātou te whamaulalo atu le nganga whawhtai, whawhtai tele. Amen. whaftai. Na ia tango ai lea i la reto masitia i o lato luma. Tino le nei wo tofi tofi e whai
masui o to. Ia tātou whaia le nei mea ma whamanatunga i a te ia. I aso uma tātou te ai talia i lau whaftai. Avea ia le ipo le ortanga. Ia whai ma whaavai au le taiulo le nei vai aso ma le tātou whai ngā malanga. Ino mai ale whaaftai. Na ia tango i le ipo. O le whea ngainga na te pena e hala i lo toto malingi. Ia tātou talia ma le anganga whaaftai. Whaamalie, le loto ma le anganga o lau whanau.
na mātou lu fale, ma le nau. Ta mafia pai le lau ai. Ma mātitiva, ma te laina, o le lava vā. Ta mā o fia mātou tuvai. O leo e ta penaina lau whaoratanga, le tino ma le toto sanu ti mamoi ai le tua o lo walo pele. Ai pua ina mai ai le ola, ma le ola atali. O leo a whaafoina la mātou malosi, a o se mātou tau tinonga e whaapea ta mā, o le whaasilinga malosi, ia leo mātou o fuatu. E whaawawai le whiau, ma le ngā ruenga ma tō whinga, na e whiri ai mātou. Nā ole nei, ia tangia pēa ilo lātou soifua, a o se mātou ola, le tino ma le toto, le sakala meta ma le whaoletanga, o Iesu le alo, a o le Iesu le mātou whaola. O mātou tatalo i le anganga o le whaafutai. Amene. Tātou whai ua le pese se lau se fulma le wha. Se lau se fulma le wha le inga i le tua.
ava ma le whaaloalo. E le uma le whaaftaia wā o oena e muai fuai. O le taulanga, o le lava lo tuli mutai. Ai o le tūlai, tamba, ia o lau tau pangalea. O le wha moe moe ia wha lau tele inai ma ia o ngā le ngā ruenga, ne wala au inai o mātou tangata. Wha ia le nei taulanga, ai au ina mai ailo manuia, mo i lātou o saunia. O no Yesu. Amen. O maile ofisa lau telefon mala onsa. O le anganga o le tangata whai whatoanga. A to tōnei e talo ina ia fua mai tai au. E iei foi le taritonunga ma le wha moe moe a le lei le totonga nei. Ia le fisilingi ia le tai au. Molona fua mai. O le masani o le nei lotu. E le tu mamaina. I alo ma whanau. O le ekalesia. Malo matua. Whaftai ekalesia. I la o tō whaita talo. O le awai uman manuia. Le wha moe moe o le nei tausanga. I le luafe lua se fulu ma le wha. Our graduation Sunday. It's nothing new to the Etena Fou community. But it's just a day that where we honor God and thank God for his unconditional love that was there from the very first day of the fall semester all the way to the last day of finals. Ma lo le filau, fa aftaitele le folau, ia o lea o tau lau le tātou fa moe moe. Ia a lawina le ingoa, a le tamititi, ia ono tau tutu lai mai ai lea. Wala au le fa lo, le tinao le ngaluenga, a pea foi le taitai o le aunga sa, o le o i nei le taitai o lau televou. Ia whai o tō masui. Ia wha o ina. O alo whaanga le kalesia. O alo whaanga a le aunga sa. O alo whaanga a le au televou. Ia su mai foi lau a fionga le taitai whanu. Ia e wha o atu o tō au, wha manuia. Whai masui o le tātou ngā luenga ma le tāpo inga i le nei tai au. O le alofo le tua wa le mawhaatala ina. O le alofo le tua wa le mawhaitawina. Na ona whaatele ma whaopopo o le vasenga o le whaiwaso. O le a tātou amata. Tātou amata i le au whaataitai. We're going to start from preschool. Yeah. Ole. O nei la fine ya Emery. Oi. Ya o le kama o le ateli. Emery Nuts Croker tu nei. Na i umai le University of la foi la ngal kama. O le Pinecrest Academy. Yeah, Emery. Malo. Yeah. O le au whaulo lua, mai le preschool, mai le Forbes Elementary School, i o le ateli i a Julius Tofaeono. Ia. O i fo ia maua fo ele, ma kua maka meki le loku. Le o sauringi kamba. Ia, o le level ngā o le au preschool. Ia le atatu se ane lau kindergarten. O le nei tausanga e to whai la tau na lau tongia. O manuia, ma e le kindergarten la ngā i atu le senga momua. O le sui momua, ia o Remaias Whangu. Kamasiva le kako.
Ia, sui longa lua, ia o tamale ia Juda Tofaeono. O le maka ngai o le lau wako e le sau kangaka. Ai sui for fai o ko fai o wingo le akali o koi. Ia, o le kamalonga kolu o tofiso o Tofaeono. Ia. Tina, fai singa luenga mele la ma. Ia, o le sui muli mai le kindergarten, o le atu le msenga momua, ia o le atele ia Canaan to ever. Yeah. Mas pachi mo le au kindergarten. Let's move up to the elementary level. Na toi wa mai le senga lima o le wanga ia tu le junior high school. Ia o le sui mo mua, ia o le afifina ia Desiree fui mono, ia o lo tutuangia le tamai ngā luenga. Ia le leile to o tuatu ina pa fa ilo Yesu sui. Lo ina ma Victoria. Lo na lua o Abraham Sapwa. Malo. Ia o lona tonu. Ia o lisi le tama le ta fau a le fai le lotu. Ia o le atali o le media. A o engesi popa longo leo. Maika sau. Ia, o le atali i so aile na i umai le senga lima, o Maika Pulu. Uma Maika so o mai ai ma Jay-Z Manu. Jay-Z, Chini, e sau suru, sau noa. Ia, o i lātou ia, e wha uma i le masanga. O Rial, ma Rosé, i la lio. O mai whatasi o lua. Rosé, ma Rial, i la lio. These are the graduates of elementary going into the junior high school. Let's put our hands together. Whastai. Yeah. Ole a whaasoloane le junior high school on to high school. Ma ele msenga balu, le la o latu o atu le aonga mawalunga. Ole so o mamua, ole atuli ia Raiso Sauvao. Lona lua o Kingston i la Leo. O lona tolu o Kaimani Ripley Achin. O lona wha o Aiden Sapa. Ia, malona lima, o le atali ia tui takali, croker, tui nei. Pachi mai whamanmole, ia mo le au junior high, o le atam whai atu I longa le high school. Oh, I'm sorry. Yeah. Saulo marka mama kuad vaanga le. Excuse me, I'm sorry wo. O noa mi sale fua.
He has just graduated from junior high. Ia le wanga ia to the high school. Good job, son. O le atatu me ia tu le aunga maulunga. Ia, ona lelo malanga ia nisi o ainga wa umana whailo mai ai le leipeo na ufa le watu. Ia ole Samoa mua le fine a Jacelyn. Jacelyn, where's Jay? Jacelyn Salvao. Ia, mole si le fia o leo la afa awau foi le tau mawhai o le fine. Ia i le University of Nevada, Las Vegas. Ia, na whau foi le tene le fine le ia fale fui maono o loo malanga. Ia, tu atu i nā wha mole. O loo iai foi le fine ia o Samantha fui maono sapa. Awor whaau. Ia, o le fine ia taimane manuma. O le tene foi le laulangi manuma. She's also continuing her education. Yeah, I think it's somewhere in Utah. Ele o maua le leile le aonga. E pati mai mo le fine le kwa me mole. Yeah. Ole graduate from the high school Soaio Junior. Tofinga Fieseu. Saurtina ya Junior. Uma Junior so mai male. Le atele ya Jonah Bulu. O le alo le fionga le tete fono. Sua. O le University of Concordia. O le afa ua wele tamu fai o le atele ya Junior. Pati mai mole fa futai. Ia o lo tutuangia le chaplain au lo nalo foi na fa ua Berkeley foi mono. Ia ngai o le tamale o to tino le kalesia o ana sui le aunga ia ono tutuangia fa le ainga o le ateli le ia Kion Kesi ia le nei umai o wai le toi fo mai. If you can count, that's a total of 8 high school graduates. For this year for Etena Fou. We had 7 last year, now we have 8. Ia October 2025, ia 9 le tausanga fou. Ele uma le whaasoa, le whaamanuia le tua. O te tautala ma lo mimita, a lo mimita o te whaitaulanga i le tua ma o whaafutai ai. Te ele ia ma whanau, o tō walo, o lo ilunga le university level. Ai lewa mai ele tau mwhainga stasio o tō walo, a o se atalii ia ma ue le ngā luenga. O le tama leo AJ Maruia. Na mawala na whailonga mai le University, Arizona State University, Northern Arizona State University. Ia ma le wha le atali o le a whaauau ma sa ili longa masters i le West Georgia University. A o mea lofa i o le kalesia mai le tua pati mai o tō au wha mole. Ia, lo yele la fine ya Jayla tutele ia leo la to oto nei ia leo nei le o lo fenga luenga le fionga le tei pese. Ile mamalu le tatu e kalesia fa tei fondo ma. Sunga tei. Ele tei fo la tongia I la toia. Kids, I want to reassure and reaffirm to you, you didn't do this on your own. It was the prayers behind closed doors. It was the prayers of the families. It was the prayers of your mothers and your fathers, your grandparents and your church.
o tau lau wailo o tau wha moe moe. O le tatalo, sky's the limit. I o tau manuia. I aga le leile tua, wha malu manu i lo tau soifua tau mwhai. I o tau nofo matau pe i leli. Nofo matau pe i leli. Fear the Lord. Have reverence in him in all that we do. I lo wawa tele ma le wha aloalo, wha aftai. Morning, church. Good morning. E sele matango fio leli. E sele matango fio leli. God is good. All the time. All the time. God is good. Wa la foia ia lunganu ka fenga. A o la foia foi le mokan fa mo le lofo le kua. Ale. Tatou moli mawina le anga leo le tua. A lewa la foia le ata o tau lei. Te manatu foi wa mai au na tatu langa le ni muli. Ene ia e au na se ni popo. Po se ni sami. Po se ni muli. A le niu mamata ia wale tau mafa. E ngā ruenga le nei aso le wa whaafonga lo tātonu. Upforfola le tala lei. E na fitai tunga i aile sunga le toina. A se whaafonganga foi a Samoa nunga peau lea. Ia wale tau langsi i le tua. Ia la le tua lo nā lofa mno nanga lei. Ia wale nei aso tāua le aso paia le aso leli. Ia se aso fo i tātou muli mawina aile anga leo le tua. I alo ma whanau Samoa. Ia o le kalesia. Tātou au mau le nei ia tunu le whaingofie. Au sa ili manuia. Ia wata e au mane ngā luenga le tua e mese o ainga. Ma le atunu tāpua i mai. Ia le anga leo le tua. Mo le ngang whaatai matua. Ma lo ta pena whaitala wa alom whanau. Wha ma lo whaatai le kalesia. Ia wale ngā luenga le malolo. Le talo mtulivai le tua. Ia wase manuia o alom whanau. Wha ma lo whaatai. Whaatai le kalesia wha malos. Nā vai aso tuna ia wafoile. Tātou tau singa malo. Ia wale pulenga. Ma lo whaatai ngā lue. E vele vai whensui le kalesia mese le nulot. Mo le ngā whaatai lau sunga le toina. Ma lo whaatai susue. Ma lo said. Ia wale whi au tāua le nei asu. Le wa whafonga le nu. Ma nā wanga paia. Ia wale sāwlinga le nei vai tau le whainofie. Le talo. Au ia whatutumu. Anga le lele tua i whaatotoa le malosi le tino. Whasisili le nganga. Wale ngā ruenga lo whenga iai. Ia wale tātou nulotu e mese le whawhonganga Samoa. Ia le ngā ruenga le whaingofi anga le lele tua. Ia o lua matua. Lua se tautalanga pa ia le tātou mafutanga le nei asu. Alo atu mle nganga maolalo. Suatu sunga le toina. Ia tātou maloa siasi. Samoa potu. Mai ale tātou sauninga. Ia whiani whele. Ia foi se taumwhainga wale. Aso fia foi o alo ma whanau. Tātou mulu mawina ai. Le anga le leo le tua. Nu te leina ro sunga le. Toina. Malo le kalesia. Ai mese Samoa whaatai.
Ya, kalikongo le ale koe fasilise leo, ngau saunga le whionga ki a Congregational, ya wale so
whawhakai ko lima whawai, whawhakai ko mga akuma i le kuma ngā ruenga. Kau i ngā lofo le kua, koe whakumkumu meo ko whangawa ina, ia o ako mga akuma i ngā ruenga kako whenga iai. Ia o se kalaku le ku se mal kako whamamoe mal kako whail ngai aso, koe whamanga kuaku, ngā o lomi aku le kako politini po le kako kalenga o le fontanga le kalisia, le vai aso le la sau. Ia, pau ia ngai folfolanga, manguia kele kako māko whananganga, manguia kako i ngā loku soifua. O le a whapupu atu ni folfolanga masitala, o no wavela le whala. Ai mamoli atu le whamalo ma le whaaftaitele, ia wā le whamalolosi mai le tae au ma le tāpua inga. Whaaftai le ainga ti a kono, o mea mai tauina ia pe au saud whalsa. Te whiwa ai lava, i ngā luenga ma tautau ti ngā, ma lo lava tu le foe, whaaftai foe le sila i le tua me le ngā luenga, ia o lewa o tau sila tangai. Ia lea lava lo le leile, le wha la e ina ma le teo ina le maoto le tua, ta talo whai pēr le kālesia ma lana whai au, ia manuia tō whinga ma le tō soifua wa wala awina. Ia o lo whaanga singa sea le tātou whai pese, ai whaafutai fwoi lau whai pese le whinau i le neitai au, ia wha malolosi mai sila silane le tātou puntini, o lo i heile wha ngā salonga le nei vai aso wha atasi e ma le au telefon. Ua pa oula au tau afu le lingi ma le malosi wa vea i le malai. O lea wa to ulu lava ma wha mautu mai lava i whafonga o le tua o lo o e au i tātou uma. O le tua i te mao a ingai, o le tua i ne ai a tātou mea whai, o le tua foi e whamanuia. Le ave ia le leo e whai masui o lok to lua, whailo le maanganga whaafutai. Le ngato le neitai au mala o tau langa, ia a o aso uma i le tātou maafutanga. O le ngata i mata whale, ai le wo o lava i alo ma whanau a inga wo ma au mea mamai, ia o tau whaia le nei whaalo alo. O lo o te wina pē i ma ua po o whea le mea mamalangai, ia pēr nā whea fwoi le whaalo alo mawalunga le tina matua ia malu i le pōwa sola. Ia na anga le lei mai le mawaiwai ma mātou umana iai ia i le afiafi o sola. Ia o le tatalo ma mātou li vai i le tua ianga le lei ia sanga whamanuia. Whamanuia tere le tua i la o tau tamau a inga fōa i ma le anga le lei i le tangata o loo mau ma o tau, tangata ese loo mau pēr ma o tau, i le leiva yaso ma lona wha moe moe, ia tātou wholau whaatasi ma le tua. E wha mana losi le tātou ngā luenga wa umana wha eilo le fionga le teitei whono, ma le au whai ngā luenga masalo po le aso lulu, ma tu ua le mafutanga, ia ma ngā ilo loi le maliu le matanga luenga le whaletua, a le whaife au, ia teu Elisaura. Ma e ale wha moe moe le stofi ma las whalele, ia na ma whaasa sao i le Chapman University, a wāwhonatanga wha le UCC. Whai las whalele, a toa ma las tonai, o na mātua tu e whau mai e lea. O nei ngā luenga ia, nei meane, lo manao mia ma sa ili, ma ua, ia lo o whewa i lava ma telefoni, eise mea manao mia, leo lo i nei a o malai whaoa ma posua. Ia ma whaina so swani atu i ni whalewe lave po o ni wheau lo mo mi ai, le au whai ngā luenga i whai wheau ma o hao. Whaafutai tele, wa o atu le saunuanga le tamao le nu, a lo whangia whaamole tātou uma, ma puane i whele, o le ase tau singa pe titi pe tele, e leo le tāua le au le ola ia mafuta, maua le whaatasi, maua le whealo whani, ia e whaingo fia i fwoi le ngā luenga le tua, e peo na mafua i le tātou mafutanga, manuia tele o tau, maua le mamalosi, e tau tua ina lo o tau finangalo, o le a tātou whaiu i le tatalo. Tama, ia i lau fio le viinga, a wao mea patino i e whaasino i ati oe. Ai awina mo i mātou lau manuia. Pa wale na. O le a mātou whaiese mālolonga, mapuane i whele, ia o a fo i whatu ainga lo tutoe mo le nei sāpati.
Au la mātou te talo. Ia tu mau mai ai mātou nei. Whaatasi ai ma le tele ma. O lau e kālesia o le mawhai na ma au mai. A toa ai ma le au fia o le lalolangi. Ia le file mu ma le manuia o ele tua le tama. Le alofa o Yesu ke riso Yesu le faola. Ai meise ai le mafutanga wha malo si au ma le anganga pa ia. Ia tu mau ia i mātou nei se. Io i le wha vavau lava. Amene.